Ampura, sira panitia karya driki. Durus ambil céléng apa? Yén ora dicéléng. Nyi. Yén ora dicéléng. Men to? Cang ora dicéléng kéto. Asik céléng. Men apa? Bangku. Pasal tak kéné ora dicéléng. Aduh, aduh, aduh. Ayo, ayo. Ayo. Capcus. Suksma penabuh, tepuk tangan penabuh doh. Né mara penabuh doh. Sing ada penabuh né dunia. Ada nak pedis guak selem-selem. Tapi sing engkén tok, kaping kuda gamel kéné. Ah, cang inget tukang kendang lagi. Kemarin dia BBM gak cang. Ibu nak bagus, Pak Roy ini. Karena dia bocok di belakang sih inget. Mati, mati mi gé. Mati to mi. Coba PPK. Ah, ada wireless, Wi? Ada wireless, baterai lah. Siapa anak? Ini lagi goyang. Masa? Alon-alon Pak nggih, boleh bos nggih. Ampun mangkin nggih. Yang slowly aja Pak nggih. Nanti tak kasih loh ya. Bungut bos slowly, memang mani yang benar orang slowly dia nak pegat dia slow jak li ya. Ada yang besik. Lah, tadi yang pelan-pelan gitu nanti. Ya Wi ya, ya bapaknya nanti ya. Maunya di mana kita tiang siap gitu nggih. Maksudnya? Nah, apa di tempat sepi? Nah, nanti di mana kita ya villa lah gitu nggih. Masa jadi tempat sepi saja. Aja beten beten maaf ini saja ada juo. Amat ya kita duit gitu lah. Ya Wi ya, kalau sepakai itu ya minimal villa, kalau enggak ya penginapan gitulah ya. Secara ya ngajak artis gitu, ngajak apalagi ngajak pesu gitu loh. Engkén? Ya minimal lah harus siap gocek gitu loh di. Oh gitu. Ya paling-paling tuh bapak paling angkat bener misi 50 tuh paling angkat tuh. Ah, bener Pak? Siu. Oke, oke, tapi terkeke ke. Yang penting tiang dapat gén ajak bapak gitu loh. Ya, walaupun dibayar siu ten napi. Tuh berjuang. Maksud Ji? Kayak né sakap bawa nyi putih terselam batu akik anak nyi. Adé, adé, aku ada malu, adé ajak bapak tuh Jen. Nyi, nyi. Iya, enggak. Dia tuh cuma kenalan aja deh. Sadar kita tuh cewek deh, nggak boleh kayak gitu loh. Eh bener loh, masa jangan aja bapak tuh. Engkén? Bukannya gitu loh, Net. Pilih jagé gitu loh. Engkén? Perasaan jagé itu nggak boleh dibohongi gitu loh. Man? Masa jangan aja bapak-bapak. Kan ada di luung mi gede ah gitu loh. Anak engkén? Bukannya itu, maaf bapak ke, ampun bapak nanti GR sama gé gini ya. Beja bapak tuh dot kenya cang, cang kéweh. Adi itu. Jadi secara gitu orang setia gé. Oh. Cara bola tunang. Adi kereng sama saur pecico nih nah. Dekar lagi pecico. Nih, nih bagus nih. Dekar. Nih. Ya jelas. Ah, berarti demen nggak janji berarti. Ah, berarti dekar ke tipenya. Mana ibu nih sing nyak ajak cang? Petawa tak sing nyak memana ah. Oh. Oh, artinya ji setuju nggak gitu? Sing setuju ini, Cang. Oh, sekeke, jadi kamu ada kawin suntik? Iya, ya sih di sejak mana jadi ada program kawin suntik. Terus lah rumah saya 10 tahun sebeling-beling. Makanya? Lekat. Apa? Godel. Iya, tinggal masang gitu. Saya nanti nak gitu loh. Badi gitu udah tahu aja siapa mana. Pakai pribadi terecang lagi nah. Iya, caprasi ke Amerika. Beda. Iya, 1 bulan yang lalu dia pasang rahim. Oh, sukses. Gagal. Adi. Mat boleh dokter di Amerika rahim bangkong cepat sah. Mat? Pucet lekat pada aja lagi. Makanya saya jadi ngangkat, saya bayar caben gitu. Oh, rahim, Mat. Ah, rahimnya ngangkat. Oke, tuh. Jadi mecak ini berjodoh atau raya saya jadi didi aja deh. Di Puayang. Puayang nih. Di Wayang. Ah, talak tiing. Gitu? Palak tiing. Adi palak tiing. Nah, kita baca aja malah Anda telah tiba di Palak Tiing. Dekat beten ju. Di Wayang, di Puayang. Puayang. Ah, di Puayang ini cak kali jodoh gitu loh. Oh. Cak semua milih sih deh, Rai. Anak keke nale. Cak apa? Ada keke deh cak mah gitu loh. Cak semua milih. Ya alih satu diastun bagus, yang penting sugih. Bagus sugih. Ah. Memilih tuh ada ane man. Maksud ji? Bagus sugih kan memilih. Jangan jadi deh. Engke. Kita tuh cewek tuh harus memilih deh. Apalagi tuh untuk jadi suami tuh. Engke tuh. Bukan keke deh, jauh deh hidup melarat. Maksud lo? Iya secara deh. Apalagi saya namanya juga tuh cak cewek sosialita gitulah. Oh. Ya namanya cewek cabe-cabean gitulah. Oh gitu. Oh gitu. Cak udah hidup melarat tuh terleklek batu kerikil lah masih bisa go. Apalagi cak udah jadi gubuk celeng. Gubuk celeng, kali dagdag, uyak tai celeng. Gatel nih, gatel. Oh, saya cocok. Man, ini saya ngudiang, man. Hah? Masa tadi kena gatal, kena. Iya, enggak, iya. Jangan salah deh. Kulit ada perawatan deh. Oh, perawatan. Iya, 1 minggu harus man ke sablon, eh, ke salon. Kemudian? Iya, luluran pedicure, pedicure, di rebonding. Oh. Eh, lulur ni panawang. Apa? Takon ni bajang-bajang, ini apa lulur ni? Paling agak sekar jagat. Paling ada sekar jagat mula sali tu. Benar. Ini lulur rejang dewo, ini macam-macam. Oke. Iya, sampo cake manurawo, macam-macam. Meh, meh. Iya, sampo cake baris gede. Itu ni sakti jadi nak lo. Oke, tu ada perawatan. Perawatan tu 5 juta deh. Oh. Makanya kewah nak nyuang cang. Adi gitu. Mak keket bener kebutuhan cang sehari-hari. Gede. Gede. Oke, tu. Jadi nak lo jadi tetap jadi prinsip deh. Engke. Ya, ya, mainnya sosmed gitulah. No, di sosmed. Si? Sosial media, Facebook, Twitteran, Line, BBM, Telegram, Instagram. Oke, tu. Oh, liu lah gitu, Mas. Ya, jangan salah. Ke Facebook, ke Telegram tu berapa puluh cang lah. Oh, liu je lah puluh. Iya. Aduh, cang liu nang ben. Ngelah bol. Bol apa? Boli. Man polo. Polo tu sih nama ji. Apa tu? Follower. Oh, yang teman. Mengikuti teman. Ah, yang mengikuti tetap sampai 500K gitulah. Oh, ini liu lah. Ya, liu. Sampai 500K. Ah. Aduh, cang sampai 500 set. Ada 500 set. Mana? Makanya terus, Cang. Ah. Nah, pagi-pagi lah buka laptop. Ya, di depan laptop lah, gitu loh. Buka Facebook, gitu. Oh, ya, nih. Ya, kan? Kadang ni sing lah HP. Engke ni cara muka gitu. Maksud ji? Engke cara muka FB, Instagram, engke ni tu muka Line. Dia dah sing lah HP. Ni? Ya. Maksud tahu HP, Jamal. Ada jenik tu. Tu HP jadul semesti apa tu? Tadi halo jadi tinggal di ke warnet kan? Engke. Kali itu Google. Oh, Google. Ah, kali Google. Ni orang ni macam bisa ngutik gitu. Ada kita petugas warnet tu, onen. Engke. Ada cek Google gitu, gitu. Oh, gitu. Oh. Makanya dia harus kita ya update status lah deh. Gitu. Engke. Modelnya jadi Facebook gitu. Ah. Up you, what's your mind? Apa yang kamu lagi rasakan, yang kamu pikirkan? Model terus tuh, ih, dia tuh lagi bete, gitu loh. Ada tuh, om, telolet, om. Kena naik bis ada ando. Iya, Ada dadi kok isin itu. Oke, itu. Ada pacang-pacang dadi. Tara beno. Benar. Buka itu wawasan dunia. Oh. Cek tara pidan dong. Engkén? Pakai ke tara pidan sembang bagus cek kutu. Oh, ada, ada dua be, saling kelipat, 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 kelipat gitu. Kotak timpal. Kita dingahi, kita bini bisa aja. Oh, kita yang nak makutu pidan. Pidan be sebab kita kan ret, keret, keret, pet, jujuk anak kutunya seret. Benar. Pet, seret. Saya bilang ada nak lewat otak. Otak, betul. Dia kita, ini kita lewat, tuh mengajak duit, nak kurang cat. Oke. Oke, so. Kita udah pidan. Pidan, jadi senu zaman senu kita. Zaman kita jadi tinggal kita laptop, jadi bekerja. Oh, gitu. Itu wawasan luas. Oh. Ya, tara pidan, tara pidan.